Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 11 tarík February 2026, budbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Mongdur uttore Mangala gáñçore e zalem Nazi Mog bagiye kobza gorí tin farattú foittó din ek farattú 50 zonor dóre Rohingya ókkolore kuli gorá far zobordosti. E tin fara híin óilde Mangala, Powancong ar Halabazar. E tin farar buniyadi hók Mangalar gáñthi híyan. Yárfore 2013 lóti gáñthi híyanore dhak loi loi aitó, zeéñtte military council hókumotor zomanar lóti 2013 lóti gáñthi híyanore dhak loiyaré solaitó de uggúa mocohúr Ayas kó de híbaye. Híbare 2017 mazé guli mari mari félaiyé. Yárfore 2017 lóti 2021 fán atrafor farar maincé gáñthi híyanore estemal goittó, yíantu no but ókkol dóriyar mazé saitó zaitó, ar híyanor mazé bicí maincór rizik ókkol accíl. Yárfore 2021or baade zibá uggúa Bulingga accíl, híbaye konthek loil, híbaye takriban 5000 lak thiañ di loiyaré yíanore solail 2024 foijjonto. 2024ot zeéñtte e zalem Nazi Mog bagiye Mongdur mazé Rohingya ókkolore kotole am goríyaré dorbodor gorí félaiyé. Yárfore lótiyaré gáñthi híyanot háli yíanor mazé maincé mas tas saiyaré solitó. Goto 2 mac age e Nazi Mog bagiye háli yían gáñthi yíanore kobza gorá cúru goijjé. Goto 15 tarík January 2026or mazé e Nazi Mog bagiye gair kanuni tor uore kobza goijjé. Kobza gorí baade lótiyaré híyanor mazé asé de tin farattú, fottí ekkán farattú 50 zonor dóre dheili kuli ókkol za foré, ziínoré loiyaré e Nazi Mog bagiye beca beci faida ókkol gorér. Ar ziín Mog bagiye tijarot gorédde sifari samma ókkol asé, hítarar asanilla buliyaré gorib guroba norom manúic ókkolore lagatar e zulum gorédde ar Rohingya ókkolore gulam banaiyaré monmani estemal gorédde yíano elekar local report, Mongdu Daily Newsor report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, WY tablet sodor ókkole Nafor Doijja bordarore estemal goríyaré Bangladecor mazé WY tablet 5 lak foijjonto anédde endilla ekkán budore Bangladecor neviye gireftar goijjé, dóijje. Zeéñtte WY Bangladecot tulí no fare doriyat táite operecon goríyaré gireftar goijjé de yían Bangladecor midiyar report mutabek ehón foijjonto Nafor Doijjar mazé asé de Bangladecor border guard neviye yíanore kúfiya hóbor fai baade talacot accíl. Eén thaimor mazé Arkanottú aiyédde endilla but 5 lak foijjonto tablet loiyaré gireftar goijjé de but yían ehón Nila Choudhury Farar elakar mazé asé. Ar zeéñtte Bormattú aiyédde asé, héeñtte takriban sair zonottú fañs zon foijjonto smuggler ókkol budor mazé accíl de ítara zam maijjé háñsuriyaré dáiye goi hén hoiyó hóbor ókkolot leikké. Motolob ehón foijjonto tablet ín Mog bagiye anédde né naki oinno tijarot wala manúic ókkole anédde yíanore aijjó foijjonto konfarom no goré de yíano hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e zalem Nazi Mog bagiye ehón Mongdur thoonot ar thoonor atrafor mazé ziín Rohingya ókkolor gór-duar ar don-doulot ókkol accíl, zetará Bangladecot aái giyé goi ya oinno oinno zagat giyé goi, ehón manúic íinor gór-duar don-doulot ókkolore Mog bagiye kobza gorí aste aste gór-duar don-doulotor asól girós Rohingya ókkolore honó besakina yó goittó no der. Yárfore Mog bagiye lutmat gorí nizar goi. Goto 7 tarikor din Gunafara ar Cuezar elakar mazé Mog bagir dhai uggúa aiccé farar mazé. Ar ziín Rohingya ókkolor gór-duar ókkol asé héçe atrafot kessú manúic ókkol egana gucthí ar fuain suain asé de asé. Kessú femili Bangladecot ar kessú héçe Arkanot asé de asé. Héndilla gór ókkolot góriyaré ziín kimoti sóru saman ókkol asé íin Mog bagiye lizar goi manúic diyaré. Héndilla zeduggún farattú Mongdur uttore Rohingya ókkol Bangladecot ya oinno zagat giyé goi 2024or jenosaidor age ya baade, ehón hé gór-duar híin, gór-duarot accíl de saman ókkol honó egana gucthíre loitoyó noder ar besa kinaiyó goittó noder. Mog bagiye híinoré kobza gorí rakí ehón foijjonto. E Nazi Mog bagir komiti UN or torfóttu elan gorí diyé dé, ze górot manúic nái íinoré gór báñgi fela zaibou, ar ziín don doulot ókkol asé, asól girós nái, hítarar don doulot iín Mog bagir ói zaibogói, motolob Mog bagi hókumotor kobzar mazé ai zaibogói. Honó maar feçor cúddor bái boinain táile ítarar foijjonto diya nozaibou hén hoói Mog bagir torfóttu ehón elan gorí diyé dé yíano elakar local report Mongdu Daily News ot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé nuwa bosóror cúru loiyaré zibá UN or emdadi modot asé, ibá yar agottú aró homi giyói dé híyanolla bóliyaré ziín UN or matahate international organization ókkol asé ar dec ókkol asé, ítara beca beci fikir sinta gorér. Hén thaimor mazé ziín modotolla yar agor dóilla Bangladecór gobormene intizam gorí, kucíc goríyaré fon ókkol dola goittó. Ehón Bangladecór mazé nuwa hókumot aiyér, nuwa búdor, gelde 2 bosór lotiyaré temporary government híba accíl, íbar kucícor zoriya yó kessú kessú endilla modot ókkol hásil óiye, híinor zoriya kafi noódde yíanolla bóliyaré ehón UN or matahate asé dé organization dec ókkole lagatar Rohingyar fon tulibolla endilla kucíc ókkol gorér. Hén thaimor mazé European Union, EU or torfóttu takriban 2 miliyon fon Rohingya ókkololla bóliyaré modot goijjé dé híin WFP r hañsé foóñsai diyé hén hoiyó EU r torfóttu elan goijjé dé yían zana giyé. Ar fon ibá ehón endilla wokto loiyaré diya giyé, zendilla muhajirin Rohingya kemot asé dé Rohingya ókkolor emdadi modot sairó dhákottú hom ói giyé goi. Ar EU r boyanor mazé aró leikké dé, zetodin foijjonto Rohingya ókkol nizor wotonot wafes hók loi zai no fare, etodin foijjonto EU edde Bangladec ar WFP miliyaré lagatar zeddúr fare héddur Rohingya ókkololla modot gorí zaibou dé yíanoré hoiyé. Yar baade World Food Program, WFP r torfóttu elan goijjé dé, yar age lotiyaré 12 lak foijjonto Rohingya ókkol muhajirin kemor mazé asé, ar 2024 or mazé 1,40,000 foijjonto noiya Rohingya ókkol ziín aiccé, híinolla ziín gura fuaindor dud ókkol asé, ar hamilolla maiyafuaindor elaic ókkol asé, iíno gorí zar. Furafuri tarár modot beggúlun gorí nofailleyó, mogor ziín zorurot asé, iínoré WFP e gorí zadde yían hoiyé. Ar ehón foijjonto 2,60,000 foijjonto gura fuain ókkol asé muhajirin Rohingya kemot, hítarar eskulor fonná óiti ar hítarar hána fina intizam óiti, iínoreyó alok hísab loi solai zadde yíanoreyó tarár boyanot hoiyé dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, aijja 11 tarík, aiyédde háilla 12 tarík. Aiyédde háilla Bangladecór general election. Hás gorí ziín muhajirin Rohingya kemot Rohingya bái boinain ókkol 1 miliyonor uore asó dé asó, onora zendilla gelde 2 din age lotiyaré elan goijjé Bangladecór officially hókumote, ehón e elan híbaré mani zaibolla bóliyaré zetukkún foijjonto Bangladecór election ói no zagói, etukkún kemor baár kúle no za óiti, ar zetodilla kanuni hókum ókkol asé, iín beggúlunoré maniyaré soli zaibolla bóliyaré fottí uggúa Rohingya bái boinain beggúlune kucíc goríba. Emergency tor uore hótom ói zaibogói thaim íba, yar fore onora ódode nuwa aibóu dé gobormentor kanun bou foijjonto beggúlune yíanor uore intizar gorí mani loi amol gorí zaiba. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.